Oh yes. Muthenya wa Sunday pastor ne athire kanitha, na arikia guthie kanitha, agikorwo na rucini rwega gugikwo praise and worship, gwikwo gwikwega muno. Na hindira Múhunjia akinyire haria podium, arugama erire ashirika, praise the Lord church. Kanitha kiuga amen, praise the Lord, amen. Akemera umuthi mbere ya kuhunjia ndina maundu matatu, 3 things, maundu matatu. Wa mbere ndina good news, wa kere ndina bad news, na gatatu ndina very bad news. Hallelujah. Achirika makiuga amen. Múhunjia kemoria mukwenda nyambirire good news, bad news kana very bad news. Amwe makiuga abiriria na bad news, arege makiuga abiriria na good news. Múhunjia kemera dikwambiriria na icio mwagweta, no gwambiriria na bad news. Magikira takaiyoreiro. Akemera bad news ni ati burayo ida ceiling ya kanitha nera igeria mai macio magoka magathukia tairo, kwoguo ceiling na tairo ni irabatara kurekebishwo. Hallelujah. Makiuga amen. Akimana na ndretete fundi na besha icio ni besha nyingi, ti besha nini. Hallelujah. Makiuga amen. Hallelujah. Amen. Aikemera, but the good news neti besha icio nenyoneku kanitha. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Play. Magiga shangiria maigwa bia nenyoneku. Haya. Magitoka makihorera, makirohorera, ihorera. Hallelujah. Makiuga amen. Machagararete muno. Aikemera now. The very bad news neti besha icio cia kuruta wira ucio cie mihuko-ini yanyu. Hallelujah. Akiigua ki. Hallelujah. Kameni kamwe na hukona ini. Ora munju. Amen. Hallelujah. Akimoria mutigo shokia. Geke yu odomwe. Ndrenda mukire tuge the grace muinuke na sade mugiyuka mugakora ceiling ne njekire na tairo njeru. Ukirai rugamai. Makiamba kungathia kurugama. Ndamwira murugame tuge the grace. Ona ndahunjitie muthenya ucio. Makirorana oguo magikira oguo makirorana makiukira okahora ndauga tuge the grace. Múhunjia kimera and now may the grace othe magiukira makirugama of the Lord Jesus Christ makamberia ukura mokete na mbere makihinguraga iveti na wallet makirehaga mbeca. No roa mane ati marutire mbeca kiumia giki giokaga kware na tairo na ceiling yari thondeke. What a pastor.